Кушаныңыз кім? Мырзахмет Абылқасұлы. Қай жылғы туған? 1944 жылы 20 май. Не шағымдармен келдіңіз бе? Мен кезекте өзімнің емделу курсымды алуға келдім. Қай жеріңіз ауырады? Оң аяғым, оң қолым жаны жоқ. Сезбейді? Сезбейді. Қимыл әрекеті ше? Қимыл әрекет жаңа көрдіңіз ғой. Қиындаған? Қиын. Басқа ешқандай шағымдарыңыз жоқ па? Басқа жоқ. Басыңыз ауыра ма? Шамалы басым ауырады. Әлсіздік? Әлсіздік қайықта дейді, мына аяқтарды көтеріп жүре алмайсың, мына ауыр бір гирвайлап болған сияқты аяққа. Градус. Движение глазных яблок в полном объеме, безболезненный, нестагма нет. Покажите язык. Отклонение языка вправо. Покажите зубы. Сглаженность носогубной складки с правой стороны. Сухожильные рефлексы на верхних конечностях. С правой стороны повышено. Сухожильные рефлексы на нижних конечностях. С правой стороны повышено. Рефлекс орального автоматизма. Марина Скуродовича. Положительный с обеих сторон.